Rúnar, hjálpaðu með hann ekki. Ég kem eftir smá, ég kem að hjálpa þér eftir smá. Nei, nei, þú mátt ekki hjálpa þeim, þið mögðu að dýja frekar. Hjálpaðu mér, please. Rokkakokkin úti eftir næsna andur, vansökar með hvað. Rakettur, hjálpaðu þér sjálfur. Gjúta allt dótti. Það þurfa að koma aftur maður. Það er ekki að það er óbætt ekki að það er setning á óbæða. Já, ok, óbætt, eftir að byrja eitthvað. Nei, sem aldrei svo, skott að dýra á skipin, NEI! Já, er það að kíkja eitthvað simtal frá Palpatine hérna? Æ, það er hjálpenningin, komdu plín. Ég er á leiðinu, meistari. Hvar er þessi Palpatine? Kanslari Palpatine, er þú ómeiddur? Já, ég veit ekki alveg með það. Ég er meiddur smá bakinu, geturðu farið með mér upp í spítala? Hvar er Anakin? Ég er að leita á honum. Já, róa, róa, hann er reyndur á bakvið en Anakin. Þarfti ég alveg vera svona leiður. Nei, þetta samtali búið. Hei, hvað er þú að gera hann? Nei, svona andrátt að trubla með konu. Ég er að fara til Palpatine. Æ, Anakin. Hvað ertu að gera með Palpatine og homi? Hvað fokki sáruðu mig? Kill me! No! Þetta er gleðistund! Hvíma þú varst? Ungi labbari Palpatine! Þarf eignast orð við þig! Annars labbar þú í ljósið! Eða svarta ljóðuna! Ok, þá fer ég að hitta sem Palpatine. Að gott þú komst, strákur. Ég vona að þú treystir mér að... Auðvitað. Ég þarna sína hjálpar, Anakin. Hvað meinaru? Ég ætla að treysta á því. Treyst mér, hún getur alltaf gert það, Palpatine. Ég þarf að vera auðu eiru og röllin í veldins. Anakin. Ég vil að þú verði fulltrúi minn í jeddaráðinu. Ég, að verða meistari. Það er mikið kleiður, herra Palpatine. Ég þarf að skreppa smá, ekki deyja eða eitthvað. Ég kem bara eftir smá stund. Hvað er í gangi? Hjálpa mér enn ekki, please! Ég er að fá ekki deyja! Eldu! Ekki hlusta á hann, Anakin. Æ, hann meiði mig. Ekki láta hann drepa mig. Ég get ekki þveika lengur. Hjálpa mér. Anakin, hjálpa mér. Hjálpa mér. Hjálpa mér. Hvernig var að gljóta alltaf kjátti, gamli fucking kakl? Getur það ekki? Hann þarf að byrja að standa. Já, Anakin, róa ekki niður núna. Sendi óbúið hans að skeiða fucking fætinu þín. Ég er alltaf aumur. Ekki drepa mig. Fucking sári mig. Ætlar að láta óbúið hans að skeiða fucking fætunar? Hvað með ég fucking sker hendi þína, svart? Please, ekki. Mér þarnast hans. Please, nei! Hvað það gera? Hvað það gera? KRAFTUR! Ég sagði þú myndi skera fokkin hendina þeim. Við skulum ekki standa hérna. Við skulum bara byrja að sitjast.